4 pertanyaan. Pertama sekali, dari Safar Otai Safar. Ustaz, apakah makna Allah akan mengikut prasangka hambanya? Kalau tak salah, bunyinya macam ini. Oh ya, tidak disebut di sini. Seingat Ustaz, hadis itu berbunyi, Allah telah berfirman, Ana inda zanni abdi bi. Ana, aku, kata Allah, ini hadis kudusi, tentu saja ini ucapan Allah, tapi bukan Quran. Hadis kudusi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meriwayatkan, sedangkan yang berkata itu adalah Allah. Sebab hadis ada dua, ada hadis nabawi, ada hadis kudusi. Tentang bersangka baik ini, itu hadis kudusi. Ana inda zanni abdi bi. Aku akan memperlakukan manusia sesuai dengan sangkaannya terhadap aku. Kata Allah, firman Allah dalam hadis qudsi, aku sangat tergantung sangkaan hambaku terhadapku. Begitu terjemah literalnya. Makna panjangnya, syarahnya, aku akan memperlakukan manusia sesuai dengan sangkaannya kepadaku. Makna panjangnya, jika dia bersangka baik padaku, akan baiklah jadinya. Kalau dia bersangka buruk terhadapku, kata Allah, buruklah padanya. Itu sebabnya kita, walaupun ditimpa musibah, walaupun ditimpa ujian, hendaklah senantiasa bersangka baik pada Allah. Apalagi bila dapat kesenangan, syukuri nikmatnya. Tapi andai kata bisnes merudum, andai kata musibah menimpa ahli keluarga, tetap berbaik sangka pada Allah. Sebab Allah berfirman dalam Al-Quran, fa'asa an takrahu syai'an fahuwa khairul lakum. Barangkali apa yang engkau benci itu adalah baik bagimu. Wa asa an tuhibbu syai'an huwa syarrul lakum. Barangkali apa yang kamu sukai itu buruk bagimu. Berdasarkan ayat itu, kita hendaklah senantiasa berbaik sangka pada Allah. Sebab pandangan kita ini bukan penentu baik buruknya. Umpamanya mohon pada Allah agar dikayakan, tapi tak kaya-kaya. Mungkin itu adalah lebih baik bagi kita sebab Allah tahu jika dia kayakan kita, barangkali kita lupa Tuhan. Minta anak, usaha tak dapat-dapat. Kita menginginkan agar punya anak. Tetapi Allah tahu, untuk apa punya anak kalau hanya nanti akan menjadi anak yang durhaka. Hanya akan menyusahkan ibu bapa. Betul tak? Itu adalah lebih baik daripada tak punya anak. Itu maksudnya. Ungkapan inilah yang selalu diterjemahkan. You are what you think. You are what you think. Kau akan dapat sesuai dengan apa yang kamu fikirkan. Dengan kata lain, kita hendaklah senantiasa berbaik sangka kepada Allah Azza wa Jalla. Yang penting taati Allah. Bila kita taat Allah, Allah
pasti akan bela kita. Dalam bentuk macam mana pembelaan Allah, terserah pada Allah. Baik, yang kedua, dibolehkan istinja dengan batu, benda-benda kering. Bagaimana pula dengan tisu basah, Ustaz? Hadirin dan hadirat, istinja maknanya bahasa biasa ni dipanggil dengan cebok. Iaitu kita basuh bahagian najis yang keluar sama ada dengan air, itu biasa. Yang namanya istinja ini, dia lebih kepada barang-barang yang keras, barang-barang yang kesat. Boleh batu, boleh tisu. Tapi dengan syarat. Dalam ilmu fiqh disebut, istinja dengan benda-benda selain air ini, pertama hendaklah dia bersih, bukan najis. Yang kedua, benda itu hendaklah kesat, sehingga dia dapat menarik najis itu. Dan yang ketiga, dia bukan makanan. Bukan makanan. Jangan istinja dengan roti, sebab itu makanan. Tak boleh. Walaupun dia kesat. Kesat dengan makna tidak boleh dengan sesuatu yang licin. Seperti dengan kaca, kita istinja dengan daun pisang yang muda, bukan daun pisang kering, yang segar, dia tidak boleh menarik najis. Mesti kesat. Dan dia hendaklah suci. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika beliau buang air kecil dalam satu perjalanan di padang pasir, beliau minta agar Abdullah ibnu Abbas cari batu untuknya, beberapa biji batu. Lalu begitu Abdullah ibnu Abbas datang, Nabi ambil, Nabi tengok, kata Nabi, salah satu dari apa yang engkau pungut ini bukan batu, dia adalah tai onta, yang juga barangkali kerasnya seperti batu. Lalu Nabi buang, sambil bersabda, najis, tidak boleh membersihkan najis. Itu syarat. Mengapa tisu tadi, atau batu tadi, atau kertas tadi, atau daun kering tadi, mesti suci. Dengan makna bukan najis. Dan yang ketiga syaratnya, dia buah bukan bahan makanan. Dengan roti tak boleh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang ketiga, Ustaz, jika seseorang mimpi basah di malam hari, maka pada paginya dia beruduk, salat subuh, kemudian nanti bikin zuhur, setelah beberapa lama baru teringat belum mandi hadas besar. Salatnya yang lepas itu bagaimana, Pak Ustaz? Barangkali maksudnya apabila malamnya dia basah. Basah dengan maksud sama ada mengadakan hubungan kelamin, jima, atau dia bermimpi sehingga keluar air mani. Pagi-pagi dia hanya ambil uduk. Dia tidak teringat yang dia itu sedang menanggung hadas besar yang mesti mandi junub.
Sebab syarat sah salat hendaklah bersih daripada hadas dan najis. Najis ini daripada najis yang kena pada badan, pakaian atau tempat, itu najis. Hadas pula terbagi dua, hadas besar dan hadas kecil. Hadas kecil itu kita selalu gunakan istilah untuk mengangkatnya hendaklah uduk. Hadas besar mestilah mandi junub. Sekarang orang yang tadinya basah, dia tidak perasan, hanya uduk, tidak mandi hadas besar. Menjelang zuhur baru teringat. Lalu dia pun mandi untuk salat zuhur. Bagaimana dengan salat subuhnya? Dia mesti qada salat subuhnya. Sebab dia tergolong orang yang terlupa. Walaupun dia salat subuh, tapi syarat sah salat subuh dia tidak lakukan karena lupa mandi hadas besar. Dia mesti sama ada ketika ingat sebelum zuhur, dia salat subuh dulu, atau setelah zuhur, dia kena ganti salat subuh yang dia lakukan tadi dalam keadaan berhadas besar. Ini pernah terjadi di zaman Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Beliau menjadi imam salat subuh. Jadi imam. Haluan balik ke rumah, Umar teringat yang dia belum mandi junub. Umar begitu teringat, istighfar, lalu beliau tidak buat announcement di masjid. Wahai jemaah sekalian, tolong kumpul balik. Sebab salat tadi itu tidak sah. Umar tidak buat begitu. Umar langsung mandi, lakukan salat subuh sendiri. Sedangkan jemaah yang menjadi makmum sekian puluh orang, ratusan orang itu tidak diminta untuk salat balik. Sebab kaedah menyebut sah imam, sah makmum, batal imam, sah makmum. Tak perlu kita buat announcement. Kerana saya tadinya belum mandi hadas besar, sila kumpul balik untuk kita salat berjamaah. Tak payah. Makmum, inilah yang ditanya oleh salah seorang jemaah. Apabila imam, dia perasan yang dia terkentut sebagai imam, apakah dia perlu ulang balik bersama jemaah? Sepatutnya imam yang terkentut, dia mundur untuk diganti oleh orang yang di belakang. Mungkin karena malu, dia tahan sendiri. Tapi dia tahu. Tak usah bimbang. Makmum punya salat sah dan diterima oleh Allah. Bayangkan, kalau ini kentut, Umar bin Khattab pula belum mandi junub. Islam agama yang mudah. Bukan bermakna kita ingin mempermudah-mudahkan. Tapi begitulah. Di sinilah kita perlu kepada banyak baca, tambah ilmu. InsyaAllah, Islam itu mudah. Bukan agama yang menyusahkan. Okey. Soalan yang keempat. Pak Ustaz, ada yang kata semasa musafir, elok kerjakan salat qasar, tak perlu jamak. Apa pandangan Ustaz? Okey. Di dalam buku yang Ustaz tulis, yaitu panduan salat musafir, Ustaz ada sebut tentang dua perkara.
yaitu jamak dan qasar. Cuma secara singkat, jamak beza, qasar berbeza. Jamak dan qasar dua yang berbeza. Qasar maknanya memendekkan salat yang 4 menjadi 2. Oleh sebab itu, salat maghrib tidak boleh diqasarkan. Salat subuh tidak boleh diqasarkan. Qasar maknanya pendek, qasirun. Jamak maknanya menghimpunkan. Sama ada jamak takdim atau jamak takhir. Sama ada jamak hakiki atau jamak suri. Masih ingat? Jamak hakiki sama ada jamak takdim atau takhir. Dua salat dilakukan pada satu waktu. Jamak suri iaitu gambarannya saja seperti jamak tapi sebenarnya tidak jamak. Seperti melakukan zuhur pada akhir waktunya tapi still dalam waktu zuhur. Umpamanya waktu asar masuk jam 4.20. Dia buat zuhur jam 4.15. 5 minit lagi. Masih boleh? Masih sah? Begitu selesai zuhur, kedengaran azan asar. Lalu dia lakukan salat asar pada awal waktu. Gambarannya macam jamak. Itu sebabnya jamak ini dipanggil jamak suri. Gambarannya saja. Bagaimana Ustaz dengan orang yang hanya buat qasar tanpa jamak? Hadirin dan hadirat, hukumnya boleh. Jamak saja tanpa qasar boleh, sah. Qasar saja tanpa jamak juga boleh. Lebih-lebih lagi apabila kita combine jamak qasar. Berangkat dari Sungai Besi menuju JB. Sampai dinilai atau Seremban atau Senawang masuk waktu zuhur jam 1.30. Di sana kita buat zuhur 2, asar 2. Boleh. Kalau kita buat zuhur sahaja 4 rakaat, tak mau buat jamak, boleh. Kalau tahu kita buat 2 rakaat zuhur saja, boleh. Sampai di JB nanti buat 2 rakaat lagi pada waktu asar, boleh. Cuma yang terbaik combinekan. Jamak dan qasar itu yang terbaik. Jangan gunakan istilah di mana-mana setiap sekian puluh kilometer ada R&R, ada kemudahan. Bukan bab itu. Awak kata ada kemudahan, tapi Nabi yang sebut as-safaru masyaqqah. Perjalanan itu adalah memberatkan, menyulitkan. Nabi yang cakap. Umar bin Khattab pernah tanya Rasulullah, "Ya Rasulullah, sekarang ke mana-mana kita tidak lagi takut diganggu oleh orang kafir. Sedangkan ayat pula menyebut tidak berdosa bagi kamu untuk mengkasarkan salat bila kamu takut diganggu oleh orang kafir. Macam mana ya Rasulullah? Dalam keadaan aman sekarang ini pergi ke mana-mana, apakah masih boleh lagi kita qasar?" Nabi hanya jawab, "Sadaqatum minallahi faqbalu sadaqatah." Qasar salat dalam perjalanan itu adalah sedekah daripada Allah. Oleh sebab itu terimalah sedekah daripada Allah. Itu sebabnya kata Imam Malik, siapa yang tidak qasar dalam safar, dia kufur nikmat. Allah dah bagi, dia tak mau terima. Oleh sebab itu, pandangan yang mengatakan, "Alah, kalau kita salat lengkap 4 rakaat itu better, lebih baik daripada qasar," itu sangat bercanggah dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi suka umatnya melakukan perkara yang mudah selagi dia tidak membawa dosa.
qasar sudah dibenarkan. Lalu kita tidak mau terima nikmat ini. Kufur nikmat. Oleh sebab itu, apabila dalam perjalanan, elokkah kita kerjakan salat qasar tak perlu jamak? Apa pandangan Ustaz? Okey. Kalau tadi qasar dalam perjalanan, jamak pula menghimpunkan dua salat, itu terbagi dua. Maaf, kegunaannya, faedahnya tak sama dengan qasar. Kebolehan jamak, ini bahasa yang lebih tepat, kebolehan jamak tidak sama dengan kebolehan qasar. Kebolehan qasar satu saja. Diizinkan qasar bila safar. Tapi jamak tidak hanya sempena safar. Boleh jamak salat bila hujan. Begitu kata Nabi. Ustaz pernah duduk 8 tahun di negeri Arab. Menyewa di kawasan perkampungan ketika student dulu. Bila salat zuhur, turun hujan, mereka langsung buat announcement jamak dengan isyak. Apalagi di sana hujan itu jarang-jarang turun. Tapi itu ketentuan Nabi. Mereka ikut sunnah Nabi. Setelah maghrib kita buat salat. Asar 4 rakaat. Ingat, qasar hanya untuk safar. Kita bukan safar. Itu sebabnya kekal pada 4 rakaat. Nabi SAW dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari pernah jamak zuhur asar di Madinah, maghrib isya di Madinah, bukan karena musafir, bukan karena hujan, bukan karena takut. Lalu Abdullah ibnu Abbas ditanya, mengapa Nabi berbuat begitu? Abdullah ibnu Abbas hanya menjawab, karena Nabi tidak mau menyusahkan umat. Ia membawa makna atas sebab-sebab tertentu Nabi mengalami kesulitan bila dibuat berasingan, Nabi jamak. Bukan karena takut, bukan karena hujan, bukan karena safar. Tetapi lebih tepat dikatakan karena hajat. Itu sebabnya Ustaz berani memberi pandangan. Berdasarkan pembacaan itu, bila kita buat walimah, dari jam 11.30, biasanya karena undangan itu banyak, bertali arus datangnya sampai jam 6, jam 7 petang. Terus datang. Bagi Ustaz tidak salah. Suami masuk dulu. Bila masuk waktu zuhur, salat zuhur 4 rakaat, jamak dengan asar 4 rakaat. Selesai salat zuhur asar jamak, suami keluar, gantian, isteri pun masuk. Buat zuhur 4, asar 4. Karena ketika itu kita perlu meraihkan tetamu. Dan kesulitan bila kita buat zuhur berasingan, asar pada waktunya secara berasingan. Lagipun kesulitan tersebut kadang-kadang hanya sekali dua saja dalam hidup. Betul tak kita tidak mengawinkan anak setiap minggu? Betul tak kita tidak mengawinkan anak setiap tahun, setiap bulan? Barangkali 3 tahun kemudian baru sekali kemudahan itu kita ambil. Ustaz secara pribadi punya pandangan boleh hukum, yaitu karena kesulitan. Jadi jamak kebolehannya lebih banyak daripada safar. Oleh sebab itu, apabila kita pergi ke JB untuk ziarah mak bapak yang sudah uzur, lalu kita selama seminggu berada di rumah bersama mak bapak, santuni mak bapak, kita tak ada kerja-kerja yang berat. Nah, ketika itu ulama menggalakkan qasar sahaja tanpa jamak. Zuhur pada waktu zuhur 2 rakaat,
Asar pada waktu asar 2 rakaat, maghrib nanti 3 rakaat, isyak 2 rakaat. Jangan jamak sebab keperluannya tak ada ketika itu. Tapi apabila sampainya di Johor, sampainya umpamanya Johor atau JB, habis Johor kita akan keluar untuk ke mall. Habis Johor kita keluar untuk ziarah saudara mara di Pontian ke Batu Pahat ke dan lain-lain, memerlukan pemergian. Hatta di dalam JB itu sendiri, kita ada keperluan untuk menemui seseorang atau membeli sesuatu. Nah, ketika itu kembali buat jamak dan qasar. Karena ada keperluan kita jamak. Wallahu a'lam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, berikutnya, jika seseorang itu buang air besar, tetapi najisnya melebihi kawasan dubur, yaitu cair, ceret-beret. Orang Indonesia kata mencret. Bolehkah beristinja pakai batu seandainya tiada air? Para ulama telah menetapkan istinja itu selagi najis itu keluar dari tempatnya, tidak merebak ke tempat yang lain. Tidak merebak ke tempat yang lain. Oleh sebab itu, apabila seseorang cairannya itu, apalagi sedang sakit perut, dia melebar ke bahagian lain, bahagian duburnya. Ketika itu tidak berlaku istinja. Jangan gunakan istinja. Cari juga air. Lain halnya kalau air memang tidak wujud. Itu bab lain. Itu bab lain. Sebab walaupun kita gunakan tisu untuk, sebab kebolehan itu hanya untuk bahagian najis itu keluar, bukan sampai merebak ke tempat yang lain. Wallahu a'lam. Itu yang Ustaz pernah belajar ketika belajar fiqh dulu di masa di Universiti Madinah. Wallahu a'lam. Dengan kata lain, walaupun kita istinja bahagian yang ketiadaan atau bahagian luar dari dubur, kita dapat bersihkan dengan tisu, salat tetap salat, tapi untuk salat yang jenis itu tu, kita bagi pandang Ustaz perlu kita ganti nanti. Tapi berbeza apabila istinja itu pada bahagian tempat keluar najis saja, yang itu tak payah kita ganti. Sebab syarat istinja, bila cairan itu melebar ke tempat bahagian selain dubur, itu dianggap tidak sah dan sebaiknya diganti nanti apabila sudah mendapati air. Wallahu a'lam. Yang keenam, apa sebetulnya Pak Ustaz selepas berdoa seusai salat kami menyapu muka, minta pencerahan Pak Uday? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tidak ada hadis yang sahih datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah berdoa sapu muka. Tak ada hadis yang sahih dari Nabi. Tidak ada. Sebabnya setengah orang setelah dia berdoa, dia letakkan di bawah tangannya, bukan ke muka. Termasuk apabila selesai salam, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah, lalu tangan diangkat, sapu muka. Tak pernah datang hadis yang sahih datang dari Nabi supaya sapu muka setelah selesai salat. Sama ada salat fardu atau salat sunat. Malah ada setengah-setengah orang bukan hanya muka, malah semua badan dia sapu.
tak pernah datang dari Nabi. Ustaz hanya menasihati, sebaiknya jangan buat perkara itu. Ingat, sunnah Nabi terbagi dua, sunnah fi'liyah dan sunnah tarkiyah. Sunnah fi'liyah maknanya sunnah yang Nabi lakukan. Sunnah tarkiyah, sunnah yang Nabi tinggalkan. Kita barulah dikatakan mengikuti sunnah Nabi, kita buat saja apa yang Nabi buat atau suruh buat. Dan kita tinggalkan apa yang Nabi tinggalkan. Apa yang berlaku? Yang Nabi suruh kita tidak buat, yang Nabi tinggalkan pula kita buat. Sebagai contoh, bila ada jiran tetangga atau kenalan kematian, hendaklah kamu bawa makanan untuk mereka. Ini perbuatan Nabi, suruhan Nabi. Sunnahnya kita bawa makanan dari rumah. Sebab kata Nabi, mereka yang ditimpa musibah itu sibuk. Barangkali tak sempat masak. Kita pula ramai-ramai pergi ke tempat kematian. Makan pula. Makan besar lagi. Bercanggah dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustaz tahu para ulama berbeza pendapat dalam hal ini. Tapi bila tanya Ustaz, karena Nabi tinggalkan kenduri kendara, apalagi dikaitkan dengan hari ketiga, ketujuh, 40. Malah imam-imam mazhab kita mengatakan, bila awak buat acara macam itu sama dengan niyahah. Niyahah maknanya meratap. Mengenang balik kesedihan hari ketiga, hari ketujuh, hari ke-40. Itu an-niyahah. Termasuk meratap. Dan kata Nabi, an-niyahah minal jahiliyah. Meratap itu termasuk tradisi Arab jahiliyah yang kita kena jauhi. Wallahu a'lam. Dan terakhir, maaf. Oh, ada lagi tambahan. Yang ketujuh, bagaimana hendak beza hadis Nabi dengan hadis kursi? Tengok saja susunannya. Sebagai contoh, telah berkata Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Umar, sahabat, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Telah berkata Umar bin Khattab, aku telah mendengar Rasulullah bersabda, sesungguhnya amal diterima berdasarkan niat, dan seseorang akan memperoleh pahala sesuai dengan apa yang dia niatkan. Umar dengar Rasul bersabda. Ini namanya hadis Nabawi. Hadis Nabi. Sahabat yang dengar, Nabi yang cakap. Tapi kalau bunyi hadis itu, qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Nabi telah bersabda, Allah Ta'ala yaqul, bahwa Allah Ta'ala telah berfirman, ya bena Adam, anak cucu Adam, in zakartani fi nafsik, zakartuka fi nafsi. Anak cucu Adam, kata Allah. Sebab Nabi kata Allah telah berfirman, anak cucu Adam, bila kamu ingat aku dalam dirimu, aku ingat kamu dalam diriku. Bila kamu ingat aku di khalayak ramai, yaitu zikir amal, aku akan ingat kepadamu di khalayak ramai yang lebih baik dari itu, yaitu khalayak ramai padang mahsyar. Seperti contoh tadi, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda Nabi, yaqulullahu ta'ala, Allah telah berfirman, ana inda zanni abdi bi, aku akan memperlakukan manusia
sesuai dengan sangkaannya terhadap aku. Maknanya bila jangka sangka baik dengan Allah, baik jadinya. Bila sangka buruk, buruk padanya. Yes, itu di antara perbezaan hadis Nabawi dengan hadis Qudsi. Tapi ingat ya, hadis Qudsi beza dengan Al-Quran. Hadis Qudsi tidak boleh dibaca sebagai ayat lazim, walaupun itu firman Allah. Tapi Al-Quran boleh dibaca setelah Al-Fatihah dalam salat sebagai ayat lazim. Wallahu a'lam. Yang ke-8, Ustaz, semasa kita ziarah ibu bapa di Johor sebagai contoh, bolehkah kita salat qasar sedangkan itu rumah keluarga? Maaf tanya Ustaz. Soalan ini seolah-olah bila kita sampai ke Jabi, Penang, Kota Baru, Kota Kinabalu, bila itu rumah mak bapak, kononnya tak boleh kita jamak kasar. Salah pandangan itu. Sebab kononnya kita balik negeri, asal usul kita. Dalil kebolehannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir di mana? Makkah Al-Mukarram. Nabi ada pergi hijrah tak ke Madinah? Yes. Setelah Nabi tinggal 8 tahun di Madinah, 8 tahun balik kampung ke Mekah untuk mengambil balik kota Mekah. Betul tak itu namanya balik kampung? Nabi buat jamak kasar di Mekah. Mengapa boleh? Kita pula pandai-pandai mereka. Kita lahir dulu di Jabi. Lagipun kita pergi rumah mak bapak sendiri, asal usul kita dulu. Itu tidak boleh dijadikan alasan sehingga tidak dibenarkan jamak dan qasar. Dah boleh jamak, boleh qasar. Cuma seperti yang Ustaz katakan tadi, bila kita rileks bersama mak bapak di rumah, lakukan qasar saja sebab kita memandang kurang perlu untuk kita jamakkan sebab kita ada masa. Ini pandangan ulama besar Arab Saudi, yaitu Syekh Saleh Al-Utsaimin. Dalam kitabnya, bila kita tidak merasa perlu untuk jamak, sedangkan kita masih lagi belum balik ke negeri, buat qasar sahaja tanpa jamak. Tetapi bila ada keperluan, karena akan ke mall, ke supermarket, ziarah keluarga, ketika itu kita buat lagi jamak qasar. Wallahu a'lam. Untuk mendapat penjelasan lebih lanjut, sila baca buku Ustaz Pedoman Salat Musafir, Jamak dan Qasar. Terakhir, Zarina Abidin. Assalamualaikum Pak Ustaz. Pengantin pun boleh jamak ke Ustaz? Yes. Pengantin, andai kata dia sempat ke, tak sempat ke, tapi mesti disempatkan. Tidak boleh karena pengantin dengan pakaian raja sehari menerima tetamu, dapat ucap selamat daripada kenalan, lalu zuhur asar tidak salat. No. Besar kemungkinan perkahwinan seperti itu tidak diberkati oleh Allah. Sedangkan doa pengantin yang paling utama yang diajar oleh Nabi, Allahumma barik lakuma wa barik alaikuma wajma' bainakuma fi khair. Ini doa yang paling utama untuk kita ucap kepada pengantin. Diajar oleh Nabi. Ya Allah, berkatilah dua mempelai ini, suami isteri. Ya Allah, berkatilah untuk mereka atau ke atas mereka berdua.
Ya Allah, himpunkanlah mereka berdua dalam kebaikan. Ini doa yang diajar oleh Nabi. Ustaz ada sebut dalam buku wirid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang doa itu. Pendek saja. Tidak salah selamat pengantin baru, selamat ini, itu bahasa kita. Tapi tidak ada unsur keberkatan. Sebenarnya gabungan dua orang ini nih, couple ini yang paling utama adalah keberkatan daripada Allah. Allah berikan pada mereka. Nah sekarang mereka didoakan agar diberkati tapi tidak salat. Lain halnya kalau perempuan dalam keadaan uzur syar'i, haid, itu lain. Kalau bersih, laki-laki perempuan mesti salat. Walaupun dengan pakaian pengantin. Syaratnya bukan pakai telekom. Syaratnya, apalagi pengantin itu menutup aurat. Yang penting menutup aurat. Salat saja dalam keadaan berpakaian pengantin. Yang penting bersih daripada najis. Itu saja. Sekali lagi Ustaz, pengantin pun boleh jamak ke Ustaz? Yes, ini yang Ustaz maksudkan. Betul tak? Kahwin bukanlah setiap tahun. Malah seumur hidup sekali. Kemudahan yang telah diberi oleh Allah. Jamak. Tapi jangan buat kasar. Zuhur 4 rakaat. Asar 4 rakaat. Selesai. Berhadapanlah dengan tetamu sampai maghrib nanti. Wallahu a'lam. Segala yang baik-baik yang Allah ilhamkan itu adalah daripada Allah. Segala silap salah kalau ada kekasaran bahasa itu kekurangan dari Ustaz sendiri. Mohon maaf. Kita jumpa lagi esok insya-Allah. Minta maaf ya. Ustaz terkirim jadual untuk esok Selasa. Ustaz tidak hapus yang minggu depan, minggu lepas itu. Last week, kan hari Selasa, Ustaz jumpa Menteri Agama. Bahagian cuti itu, hari Selasa, Ustaz tidak hapus. Sehingga Ustaz diminta penjelasan oleh seorang jemaah. Ustaz minta maaf, sehingga Ustaz ganti dengan jadual yang baru. Topiknya sama, Al-Asma'ul Husna, nama Allah Al-Ali. Tapi perkataan cuti itu tidak ada. Esok kita ada kelas insya-Allah tentang Al-Asma'ul Husna. Sekian dulu, mudah-mudahan pembahasan kita pada pagi ini ada manfaat untuk kita semua dunia akhirat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.